ug ang kadayat ni Kristo magtay magahari diha sa inyong kasing-kasing. Ngadto usab dinhi kadayat gitawag kamo nga mamahimong usa ka lawas ug magpapasalamaton kamo. Magahinga pinuta pagpuyo diha kaninyo ang mga pulong ni Kristo diha sa pagtinudduay, pagtinabangay diha sa salmo imnog awit ni Espirituhanon sa pagpangantag pasalamat sulod sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Ang tanan gayud inyong pagabuhaton pinagiba sa pulong sa buhatan ninyo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, dungan sa paghinugpasalamat sa Dios nga amahan pinagi kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matag pangamuyo ang atong tubag, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Nga makapahimulos unta kita sa langit ng kalinaw kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy ka. Nga ang kasing-kasing nga magpuyo ning panimalay maabli unta alang sa kinahanglan sila mga igsoon diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy ka. Nga ang kahayag silang pagtuog sa lundong Kristohanong kinabuhi, magasigang ngadto sila mga silingan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy Nga ka. kining balaya magdahunog sa tingog nga mahigugmanon himsog nga kabataan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Ang putahan mayor, ang Ginoo manaa kanimo. O Diyos na makagagawang samahan pinagi sa imong pagkatao sa imong anak na sa Jesucristo, giablihan nimong gangaan sa imong gitong pulianan alang kanamo. Panalangini kining gangaan ning panimalay aron walay dawtan nga mosulod ani dinig sa kanunay binuksan kini alang ni itong mani sa pagpakitabang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we trespass against us. And lead us not to temptation, but deliver us from evil. Amen. Ang salas, ang Ginoo manaa kanino. O Ginoong Hesukristo, Diyos nga makagagawong nagbutikaw mga tao magkatigom sa pamilya. Panalangini kining lawaka, kining salas. Diin magkatigom ang pamilya. Hinautunta nga magpuyo sila sa mainitong panagyugugmay ug makakaplag sila sa kanunay sa kalinaw kahayay mga sakop sa panimalay. Hinautunta nga magpuyo sila sa paghinigugmay hinato sa kadtong ilang dawaton sa pakigsud sa pamilya mo biya binalon ang ilang nakita. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. O Ginoo, gibuhat mo kami sa Espiritu sa unod sa kalaw sa lawas busa panalangin kining kusina din ang damo ng pagkaon alang sa pagbuhi sa pamilya. Inikadawat na nila sa ilang gikinahanglan. Hinautunta nga uban sa imong panabang. Tumanon nilang ilang katungdanan uban sa bagong kusog ug pahinumdumi sa kanunay sa bahin itong gigutom mo gihaw. Kini among gipangayo pinaging Kristo among Ginoo. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not to temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Ginoong Hesukristo, nagpakita ka namo sa kabiliron sa pagpahulay, pagkatulog, pinagi sa imong kaugalingong panagingan. Hinautong takin sa tumagamit ining mga katulganan, kahatagan ta pag-usab-kusog, aron kung makapahulay mabasuna, andam sila sa kanunay sa pagsugat kanimo, sa kadahigayon ikaw muduol kanila sa panagway sa mga igsoon. Ayaw tuguting ang kakapoy kawalay pailog magbuta kanila sa imong pagduaw matag adlaw. Pahilayo ang kabalakag, suliran gikan sila mga kasing-kasing una-una. Aron masaligon silang makapaulay ban kanimo ikaw nga buhig hari hangtod sa kahantunan. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our hour. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. O makagagahong walay kinutubang Diyos, panalangini kining altar na magapahinumdum kanamo sa imong anak kinsa nagluwas kanamo gikan sa walay katapusang kamatayon. Hinaut-untang pagsudumini makahupay netong nag-ampo atabangan nini. Hinaut-untang nga mahimo kining panalipod sa ilang pagtuog magdasig kini kanila sa pagsunod sa pagtulunan sa imong anak nga si Jesucristo. Hinaut nga kahupayan kini alang kanila diha sa ilang mga pagsulay panalipod sa katalagman. Kini among gipangayo, kini among Ginoo. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Sige, alang kaninyong tanan. Nalumulupyot din he. Those who are residing here. John. Smart. Akong bana, Father. Ah, Dili, so... prayers. Dahil ikaw ginong Diyos, Hari sa universo, may gipamit sa imong kinabuhi grasya kining banay. Sa imong kaluoy, bendisini sila. Ug ang ilang balay. Mahimunta silang katawhan nga maampunog ang ilang balay o sa kadapit sa pagtugkaday. Magpuyon ta sila diha sa sa imong gugma ug kamanggihatagon sila diha sa pagigugma ug pagalagad sa ban. Kini among gipangayo pinaging Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Naasab kanimo. ug ang panalangin sa makagagahong nga Dios Amahan na ug Espiritu Santo mo kunsad ug magpabilin diha kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. May hapon diha. Ang hapon, Father. Sige po, oo, kasi pasensya na.